And we are live. Okay. Nining Jo Acholi, welcome back to Chaka Gilabo Acholi. Man segment me Chingabichel Gil King, session number 3. Teen topic ngoni. We wanted to touch on the American dream. The American dream, kin ma yang wa imagine kere, kin mano what up ni be better kere. And then we also want to touch on reality ne, bedo ni ning idwa kanya di gine. The not only America but also those in the West, reality now bedo ni ning gini idwa. I'm going to turn it over to Okeny to introduce himself and a little bit about what he thinks about the topic for today. Okay? I got for me, Jolani, gina, Chaka Gleba Chuli. Today's topic, my kid, why the good ma yang wan ka wati Africa, dano weng tye atamo ni America tye jal wi polo. Yala ki bin kanye, inongo chene ngom, yero chene gi wi yat. Chene tye ka mo iken, la poko chene, la miyo chene. Yala lok mi tic, wala kono kin mi pi chane kerere ngan mo atamo ki lok pe. So atamo shal topic it tye important because pola chuli actually many ken ko dano ti Africa, dano ti third world kom gi miel ne gi mere America, gi mere chira America pien chene tie, pien chene tie, pien chene tie. Lok mi chene, lok dano ti ato lok mi chene. Gi mo pe. Yeah, wa yang dano ti atamo ne kan ti wi polo. Mo mo bedo kan mo wa like wa ngeo aber. Yala en acholi wala en African ma gi bedo kanya wa gi ngeo aber. Ni gimo e munu pe. Kiene mi nongo ne system mi America o yibo kiene mi nongo ne government miro kwany chene ni kwany chene ne luongo ni tax kwanyo kit chene mo gi komi yala imene ipango ot in ichulo bill mi mac ichulo bill mi pii ichulo bill mi ki icito ka pyelo pii ki itye ki ot pii mi dio en mi cwalo cedi mene mito icul eno ni yala ka koth ocwe luongo ni sewer sewer water mito icul ki itye ki ot pole jwi me landlord wa giculo gare pien ngat mo ngeo ko but ki itye ki ot lok mi bill ken in mene ot di kadi ni ot tye peri lakini agikine ibedo aculo gai muno kadi itye wa mene culo ot luongo gin mo ni property tax property tax munu gia government jwi gimito gigam cene i komi pien ni in itye ki kit ot eri i ka eri yala welle man man munu iculo me munu ata mere gin mo bene nyuto ni kono pingo iculo gini pe lakin munu kit mi bedo en olaya kanyo so pol acholi nyo wan jo me Africa weng wangeo ko ni bedo mo wabedo i olaya kanyo pe ni na loke weng ni yom cwiny yala ki yero cene gi yo nyo inongo cene mere obol ata nyo lamiri cene gin mo munu pe so an atamo ni luluongo ni glemo lo waco misconception or lo waco great myth meaning munu yo obedo ka bomo gi in gimi neno kono i TV nyo kono iwinyo gi bot liwoti mo kono kany lok kere weng munu lok mi twodo wan mo wabedo kany ma walac wangeo atamo ni topic i ber pien pol acholi mene gitye kany weng gingeo jo gitye kono i Tennessee, Arizona, Texas, kono Maine, ka mo keken gitye kany i America gingeo maber itiyo i munu cene mo bene amito igwoke madit pol cene weng dog luongo ni bill bill en munu gin amito icul kwo mi bedo kanya wek kwo obedo bedo ayot manok lakin pole weng cene ka pe in idok luongo ni in homeless homeless munu nga gi pere mo pe cene pere mo bene pe loburo in i yo mo ata ito mene kede so Sudanese mogo tye kany mene mo tye i Maine kanya nyeri bedo i yo kadi winter season kadi piny ngic nining kadi kot tye ka cwer nining nyiri pud ibedo i yo i traffic light pien kabedo pere mo pe. En mito dong ibed kenyo pien ngat mo ka otamo pi cwinye lamiyo ire gwok kulu dola acel lamiyo ire 50 cents ca mo gwok labolo ire apple nyo sandwich mogo ma nongo bicam ki dong imiyo ire iwaco a okay wek tumano instead of miyo cene wek amiyo ire cam mo. So bedo i America kanya nen cal twon rwom mo i Africa but wan ma wabedo kanya wangeyo maber gin mo muno so atye ni Acholi wangeyo maber. Yeah. Ada. Abedo ka tamo lokke while you're speaking. Kid ma wanongo twon barriers mogo ma wabino kany. Wan munongo yam watino watye i Kiradongo refugee camp kuja. Early 90s, 91, 92, 93. Ma waco ni dong ah wacok cito o America cwinywa. An mere nongo amito bino ko. I tell you, can couldn't you remember ya? Dong abedo ka ko ka wani ah ubwori an cen ko cito America tune. Obedo wani ah America ber. Lwongo pe, cilo pe, ugudu bene ngom ko, lum pe, wi yamo. Ucito from one building to the next building. Hmm? Gimo pe, no issues, trouble peke, igudu bene ngom ko, wi lobo pa muni pe, ma cem imito amita, limo alima. Wabi o kede kany do. Hmm? Wabino, it was winter, around March, well, April, gimuno pudi winter, piny ngic i airport kuya. Lakin, ma wa okay, okay. In where me got the brunt of this. Reriye otero keny ka tic strawberry farm at the age of 12. Eli straight to work. Okay, straight to work. Tatake, we should pick strawberries. Teach. Reriye. Bills chul. One wing, one pick a 2-3 bedroom. What doing? It was 10 of us all in total. Yeah, in a 2 well a 3 bedroom apartment. In Deptford Street. It was 3. Lara won ka teach reriye every day. Kala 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 kala. Ni teach miro chung bill. What would America man do pat? Huh? We do it a dirty bedroom pin what doing? Chena ne nok jun weng o kenji la bong warga warga weng podi bin bugi finalize. Timo ga weng o chako ter un ngori migrant farm me pick strawberries. Huh? Ono kira kwa ngare rie. Ora maybe this is just a grace period. Go. Before you know it, shocking ngori cost of living. Awini will ga tek chulo o tek miro wa kon kore un miro uti eli miro ti mam tu miro ti ma tek cost of living is high and it werko nya wagon arabia per Volkswagen wal kono ngone hunchback chan uno yang tie kero choko wan yo pong pak wala Caprice. It's a Caprice. Yeah, Caprice, Chevy Caprice. Oh my God, that's a Chevy Caprice with a hunchback. Yeah. Yala kadong rerie ngori. We apply okay one housing, subsidized housing. Nujo makono migrant nujo magi to afford chul ot go on one bill. One poor immigrant family wing mawa bina bina wati a transition. For me it was subsidized housing. Yala achipika one is subsidized housing. Accommodation it was okay. Again because cost of living is so high. We didn't realize one chica one tear free mono mi mi nono ubedo nono uguru bene ngom ko utio bene ko luongo bene pe ngwe trash mo bene pe wera wa chere kuja wano muni mo gol manong tik tik pe ah muni do gi bedo kuman wo yang to la waji bone muni do gi ti wi ya mo gi lo da na wa okay remember rerie to wala wa cha gang kwani abi make liwood neighbors to Ashley Frank Gikuya, couldn't John Frank Gikuya. I don't know if you remember, okay? No, I knew no. I tell you what I Johnny. I went, ah, Muni got a bit of money. Huh? Chumelo, chumga, ta, ta, vegetables, go on, lemon, la bongsoka, king on, ah, Muni, and my corner went in. Yella, watch out, you're the gang corn. A gang corn, could you ah, you're black. Ichaka gwadawi. Ano black ni ninge. Black ngani. Wachaka mera punye lemono ge Uganda. Mawa okay doko lemono e munu lemono mi America ni papat mo. Gi Uganda kuja ngamo pe molung wan ni wan ngone ni wa chol wala kono wan ngo ngunu pe wan weng wa chol. I ok America ah, ini chol do. I'm like, what do you mean I chol? Ni chol. Wala nga bin nga penya uya wana uya. Chol penglo wacho ni wa chol. Ni my chol. In this country you consider black chol. Hmm? You're black, you're African. Hmm? Muna identity to ama wabino kire. Ka paka eventually, slowly, liwod wachako dong influence one, wamira bit American. Ko. Wachako ruke chal gin, wachako lok chal gin. Waluongo kum wadong nga eventually wabi bedo dong American ko. Waluongo kum African American category ni gini pot identity ni duko duong. Lakin gi gang parents wa mira ni podi wa ngoni wa keep culture tour wa keep tradition tour. Lakin gane chako chiro mana nok mana nok mana nok culture tour tia clashing. Parents do to enforce culture chill. Lakin ichiro waka as soon as ichiro waka munu culture ma pat munu American culture ki donyo ot munu culture tu mi gang. Parents too mira ni beri go munu ipuony leb tu wala ilok leb tu i practice kono miel gi ngo dingi dingi ngo ngo. Ki ichiro waka tu in American. Watugu football anyira gweyo dila gweyo dila marach watugu basketball watugu sport we wan wan dong American do to tije ngo wan ben ba watani wabi doko ka dong wala wabi neno waneno Africa nyo dano mi Africa ange che weng dong ero kwa okay ange che wabi no wan American en weng dong ero wabi neno bene Africa ko wabi nongo dano ma waboro chini dong ko muno nongo mindset ero lakini it was very challenging both parents too, as you know. Many immigrant families get to get challenged. Parents to get ngo get keep culture to get preserve culture to get lab to get. Lakini lotini ko chiro mira doko gi blend in gi culture manyien, the American identity, the American culture. Lakin tek puri because you're not fully accepted as American. Yeah, like it don't your other parents but you're not fully don't actually you're not fully been African anymore because you look what you love man. So now you have to blend two cultures, two norms. Kachel. Tueriko, there was a lot of clashes in the family, but dan mado including it are like, wait a minute, I know I'm actually lakin I'm not the American. I navigate ni nin kin na kin my parents too been a chana kire kin mi gine bun kin mi raise wuni culture manyen. No bi une te kon mali wora ni mene itu era time mo kin magi mira timane ne do. Kali woro ki twere chire gang kwan gi yero min gi gi chire gang kon gi yero lo puoch. Imira ni tem lo tengo lo tengo wan marach. Twere ko. Lakin challenge is better tie, okay? Now parents tu magi bino gi Africa. Whole immigrant parents moko ti magi kwano gi ti gi tij mun maber. Parents tu wenga kwenye, as you know, gi kwano gi ti gi degrees gi ti gi tij maber jo yang in Sudan. Magi okanya degrees it doesn't hold. You have to start from scratch. Hmm? We was a doctor, he's a vet, okay? Eli was a nurse. They have to start from scratch. A degree ni didn't translate kanya. Gi cha gi GED. Gi cha gi chero gi kenyo gi chere college nongo degree mo kene nongo teach professional job mo kene. While it here raise lo tini maduong. Parents no take eight kids. American dream mun gi tour yeah lo tio tijari aria dek adek. While raising lo tina boro. Jomoko bene family tugi dongo. Ka ngamo kelo lo tini pere kono parents wala parent achiel ken kelo miro turi beno titi jari aria mi gwoko lo tini munu. So that takes away from cha mi ngoni mi gwoko lo tini lo gilo tini about culture tugi lo gilo tini about tradition tugi. Bien no parents tie busy. Not only kono gitia chiri gang kwan mene full time gitia chira tija ario bene full time. Cha ne pe. Lo tini no miro bore gin gitem raising kumgi. Miri chiri gang kwan iduri gang. Itimo chores beri. Pole awobe kichiro get tugu sports. Over time, in the past 20, 30 years, okay, atamani one no what new identity. Kono one South Sudanese American. Jumo por gilong kom gini South Sudanese keken jumo gilong kom gini South Sudanese American. Ya lo tini tu akon gilong kom gini nga. Atin para bonga lunga kom ni an American. Bo wajini kono South Sudan wala chulu. Ni no no no, an American. Inywal an kanya. Munu culture pe culture para ko. So what time American dream man what ya kor pori mention yang what time kon wa bitiu ma Tek cene madit bino wabi wilo mansion wabedo iye wawake dong. Gima kwit bo bino. Okay, until this day. American dream pud watye atur iye. Jo ma gang, ah, wucwalo cene, wucwalo cene. Ma because we come from that kind of culture where families depend on each other. We are a collective society. Most of the people back home, they depend on cene ma myero cwalo acwala gang. Remittance. Pole. Watamo ni ngo? It is never going to change because our young parents to gichako tim as soon as wa ok lo cwalo cene gang, lo cwalo cene gang. Okay, lo keto family ma gang first. So gitamo ni ngo? Cene dwong kany marach. Kono do cene mo pe. What about you, okay? What do you think? Because I remember Eli was always sending money home. Ma pud pe bo piny ma ka wa need wa mi kono cito tugo soccer kono wa mi timo ngo ni pe nongo cene cito gang cene cito gang. So jono gitamo ni cene myero bin every week or kono every month ni dwong cene nongo tye i suitcase. Wa teen mentality eri pud tye. What do you think? No, jo me Africa ma ging'eyo ko tijwa tiyo kanyo leja leja wa dano tye atimone ging'eyo ko kin ma cene ni bi okere lakin in ki itye Africa ipe atamone ni okay wek mono atam wiye ko nyi ngat eni mo nongo cene nining okay ko ciri tic timo ngo ya timo gi atimo ni tije tek yala en koro cene mero bedi ko ariyo nongo ka nongo manok mi cwala irane so gimo emunu pe cal dano pe atamo gini ya kada gitye atamone kany en kany tye wi polo cene lo nongo i ngom iyero cene ki i wi yat cene me tye pol kany ma gineno Hollywood movies gineno kono gineno music videos mogo bia cene apalan gipe ane ka bedo next to Lil Wayne. Ah. Ni ang'eyo ganga Beyonce gi awan jone mana ang'eyo gin ko gin gibedo ka ma bor cal me cito gi Uganda with South Africa. Jone gin ko piny piny tye bor. An mene celebrity angi aparo pi gin ko yala ang'eyo me lok tugi. So yeah, Africa mere gitye atamo lok mo apart yala tye America ni reality mapat. Ya bene ing'eyo pien nongo wa a ki Africa ya ing'eyo can mo obedo ye ka obi winyo ngat mo dong mito kony cwinyi dok ikonyo ngate pien ineno ni in yang ibedo lacan en dola achiel mo minongo ni upoko upoko kine imiyo 50 cents wo ngat cane pien in gimito gwok wilo cam gimito cito i gang kwan gimito yibo kono ngo gin mo so in dong itamo no mero ko ne pien ngati kono pe ngati tye ka camo cene ki i koma nyo ngati kono tye timo ngo no ipe atamo muno so atamo ni jo bino kany gi gitiro ka tamone ni ka bi kony ngati ngati dong nga bi konyo en so muno giwa wayang ang'eyo maber kidi wacho kede ni mwa bino rie kany mito wachak konyo dano en pod wating dano pod gikonyo dano South Sudan ken mere ko Acholi mere ken ko lakin African timo gini Asian gitimo gini even Mexican gicwalo cene ngo so lulung nyang ang'eyo ki lungo iwinyo gimo luongo ni black tax. Ah, ko bawi. Black tax is basically chal ma in ko nywalo in i family for chol nyo wan African eh. Meru wiworu nyo watuni gimiri in idongo miri kony gin munu gimo meno me kwero pe yeah ikonyo so atamo ne lakin muni muni gimo e munu pe pe ni gimo omogo i wiye ni ah wait a minute jone ya ginywalo an yala munu wat pa ya bedo ke so kira chwal kira mi chene no no Eri pe. Yeah. So munu gimo luongo ni black tax. Munu giwa dano me mi Africa ni gitye kede. Yeah. Giaraji dano me Africa tye atamo ne America tye wi polo nyo Europe tye wi polo. Gimo so that's why watye Gia tye abalo dano en weng lok eri pien gingeo ko. Yeah. Dano tye aturi matek. Mi nongo en cen mo atidi me gwoko komgi. Yala bedo America mene yot ko nyo bedo i West world yot ko. Gin mo keken me timo myero ibed i cene. Ki pe i cene en ibedo homeless nga gi pero mo pe ibedo i ka myero ipeny cene ki bot dano i yo amiri gwok gin mo dano bene ngali oyeri nena in rac ngo ibuto i yo ibuto woko ito mene so muni paro pi ngat mo ko jo me Africa gingeyo angeya ko gin atye atima i America wa yang bo ginen homeless i TV nyo homeless i movie gineno ko gin aneno gin abeco ma nongo onongo watimo make up nyo lutye ago movie mo i city mo adit Ghana TV ni weng ga abeco keken pe ni gin mo ma lacan muno mo ma lacan ma mo col mo wang neno pe pe gingeyo mene ko ni muni muni ka tye ka million 200 i kin million 200 na adi ma ingeyo gituge mo pe pole gituge mo pe Lacan gini ken gito gituge gicamo yat gito mene i yo acito col pe tamo pire ko jo ma bedo ngeo ko so bedo Ulaya tek yala gi arac jo me Africa gibalo pien gitye atamo ni man Gitamo ni man mere dream me ada a reality pien I remember ma acito gang ka visit maybe 2017 maybe the first time acito uh, nephew to ne mo ni ah, auntie in ki o gang rerye make sure icwal ira gini iPhone cwal iPhone gi laptop gi ngo ngo gi not only that nong ira dako nyo maro kelan kenyo rerye amito lojo kwo para amito kwo mabeco calo wun-ni awane ah wa iPhone gi bene an ape gi iPhone wel iPhone munu ma lolojo every kono few months wan moni watwero wilo iPhone every few months bene ko hmm? America ne bene it's not all that kani inong dako bene onyom ino ke kany twon lok mi nongo kany twara twara ibedi gang hmm? Kany bedo ne tek tek mo they don't understand gimito ni gibinen gi wangi ka kon gimo obi time kany wana ha twara dong dong abedo i gang ager gang atamo pol dano mo obedo ka dok gang gi wana ha kany American dream me bene bino ko twara twara dong cen ma gi save mo manok gidok i gang gicako dok gang gicako gero ot gang gi ngo ngo gi starting family raising family to gi gang pien kany it's not happening okay hmm? Time ko man dong to a point where Jo mogo ma dong identity tye ka rwenyo gibedo kany kare malac. Gingeyo ko kit ni make connection back gang. They, right now we are at a point where itwero cito gang voluntarily, well involuntarily. Ka it get deported, you don't have a choice cito gang, you have to start over. Ka dong oneno ngare, ah, odwoko ngare, adwoka ngare deported, labongo gin mo wayang obedo kuca i wi lobo pa muni bo tim gin mo. They think it's easy as pie, okay, ginge cha pii amara. It's not. In most cases, dano woko kany gitura atura day by day, paycheck to paycheck, gine pe. So ka involuntary, ka kono ngamo cal Trump chako deporting dano, deport jo mogo, no mene gipe ready mi cito gang. There's no saving. Wa live paycheck to paycheck. Pol wan mogo ma watye woko kanyi. Ki icito gang dong nongo gimo pe dong lo chako kwan. Ah! Ngaro cito wi lobo pa muni kulu duko nono. Wucake gin mo gipere mo pe. Wan wa pe abedo i wi lobo me milk and honey gine pe. Kany watura atura ca wun wutye atura atura kede gang gine pe. Jo ma cito voluntarily bene nongo gijuko mo manok gicito slowly slowly kono maybe once a year gigero gitimo ngo gidok gang but it's not easy. Myero dano onge ni mogo ma gibino kengi, mogo ma gibino ma nongo kono nga mo oryemo gin aryema nyo del tipoyo nyo gitye ka ringo mwonyo ringo ngo gidwogo gang by force eh. It's not to say that ngoni bo gitem gitemo pien wi lobo man eni gibedo nono ko gine free ko opportunity ma yang lawaci iwe land of opportunity opportunity ne tye itwero cito i gang kwan itwero study matek nyo nongo tic maber But pwodi cost of living is too high to manage especially ka imito cako family icako family kadi ityeko tic I mean ityeko gang kwan inongo tic maber. Tax me chulo according to income pere munu bene dwoko in back to nothing. It reduces you down to nothing. Kadi itam ni ngaro kwana nongo tye ki cemre gi munu pe. Kan you live by your means and then ichulo tax according to wage mi nongo ni. Ka wage dit bene ngolo ako madit rat cito boro kuma gine pe ineno ko. Jo mogo ma gitiyo nok nok ki bene jo mogo tye maybe social services mogo tye ma kony gin. This is one wanting our land of opportunity. Jo ma gicane kwe nyo mon ma gitye single moms ka gitiyo ko nyo ticce gin atidi. Social services konyi in certain states, government e gini pat pat every state. Lakin not everybody tye gi wealth, not everybody gitye gitye gi abundance of wealth wala cene. Gine ituro iye atura. Kadi ityeko gang kwan nyo be ityeko pud ituro atura according to cost of living kama ibedo iye. Family size bene dok kany. Itye gi responsibility dok kany kono family dwong, extended family dwong, dano ma ikonyo gang bene tye dwong. It's not easy bot nga mo keken woko i lobo pa munu. So American dream mono waco ni yes opportunity tye. Itwero bene dok i gang kwan. Itwero study gin mukene. I take loan ba gang kwan free ko i take loan iculo idwoko cen bot okuma icito i gang kwan iyenyo tic. Man dong ma Trump tye i office bene pol tic weng dong owaco now ni tic dong gipe do professional skills gipe do professional licensing degree gini. So dong ticce pe ranke pe pole mito ni pe ocul dano dong madit ni ticce be is not professional. Gamo calo nursing gi ngo ngo gi education ni aa munu dong professional degree ko munu professional gine ko industry ko. So munu ngo dong itamo ni ah man ma atiyo ni dong adok i gang kwana ci kwan gin mukene ci atiyo cene pe atye ki family. Twara twara wadok i gang. Pol dano gicako dok gang. And that's just the reality. But not only in America, I'm sure in the West, kamoni bene challenge tye. Maybe not as severe or extreme, calo twane. Challenge tye wi lobo pa muni. It's not the way they used to tell us munu watino. Oh, wi lobo pa muni. Ringi Arabia, Arabia bene gudo do ngam ko gaka wi yamo. Luongo pe gimo kai bene ko. Le pe, yamo bene pe. Ucamo ka maleng keken gimuru pe ya gibomo wan. Wan mogo ni ka onongo yang ni openy wan again ka watye gi opportunity ka openyi imito cito America wa wan ah kwero mito ko as an adult twara twara wabed gang watim farming wabed wagwok family cam ma jo mogo dong kwede ni. I'm sure as an adult kum cani jo mogo mene gitye gang podi gimito bino kany kadi iwaci kwer gimito ni ginen gi wanggi okeny. Onya kuja tek marac itwero ko ki poto one time that's it. Malo tek marac they don't care okay gimito podi ni gibin wuye nyira yo amito bino nong ira dako weko nyom an okela nyom ira la nong ira laco nyom an okelan wani ha weko kany tek tek ma utwero ko this American dream me nanga en cito gang kwan maybe nongo tic mo lakin piny tek tek mo twara twara gang twara wager gang yeah so wun wutye gang wutye aneno channel wutye aneno this episode amito ni wu rethink matek American dream ni ma watye iye ni the only opportunity ngo cito i gang kwan okay nongo maybe resources mogo me cito i gang kwan or upskilling lakin can tye can tye madit kany ma tura atura yala jo ma gidwoko cen bene wunen mogo gitye mere gitamo keto cene away nyo slowly gidwoko gang mogo tye ma ocwalo gin gi kom tek labongo gin mo itamo ni American dream me ada tye jo mogo pingo gibino nongo oryemo gin aryema pingo tek mito gi start from scratch culture bene tek itgi dong jo munu mulo dwoko gin adwoka ni you have to reintegrate in your own culture pien ibedo awoka kare malac wiyi orwenyo oko gi kito ga ero mi gang ero icako all over again dok ituri calo mi turi woko kanyi an American dream ma wagero Keny what do you think any other comments and final thoughts about the American dream kin ma tye No, ini some guy waco ga weng mae. So dano America gingeo ko ni dano tye acan i America nyo gitye acan i Europe nyo gitye acan even Dubai olo tye awaka kede aneno i YouTube manyira tye awaka ni oh Dubai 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 mo awinyo lok mogo wa col molo tye penyi kom jo me Africa especially mon jo Arab gitimo komgi jo mo anyaka mo onyuto. Akwero mene waco lokke, lokke col. Mm. Mm. Like Arabs gitimo party mogo, luculo wun ya, luculo wun ki cene. Gin lopyelo cene dogwu. Oh my God. Yeah, munu gi Arab tye atimo ne Dubai. Oh my God, yeah. Yeah, gitimo pyelo i dog mon nyo en anyira gitye awaka ni gicito i Dubai. Yaka mo owaco ni gina okete en i ot kabuto pa gwok pa gwoki. Oh my God. Eh, okete en i yala won ot e miti en dong ibut ki gwokke. So jo me Arab gitye ka timo aranyi i kom African madwong. Yala gina yeah, so bino eno bino Ulaya ni weng dano ma gitye gang gingeyo ko. Jo me anyira ma gicito ki Uganda, Kenya, Tanzania, mm. ke Nigerian. Weng gimok gitye ni Dubai nyo Middle East kuca gitye oloko gin gin dano nong ko. Dako pa won ot mito neno in Yala lutini pa won ot bene gitimo myero areny i komi. Yala en laco myero atim areny i komi. Gimi kede otum ida ipye ki i wang ot ineko komi nyo icane munu gibinegi kede pudi. Ka komi gum ibidwogo i Africa nongo dong giloko calo gin mo eno atice pe. Mogo ludwoko gin nongo dong gina Ngit tuko bala gingeyo mene gin mo kong. So pol jo gitye awaka i kome ni oh gitye i Dubai, gitye i Dubai, gitye gin mo pe kang. Da da giwinyo lok pa joni. Pe gitye awaco lok kom lok ki kom meno. So America, Europe, ka mo muni ka mo keken me cito iye. Tye awaka ni kono gitye abedo kono live mo twon cene tye kono ngo gin mo munu pe. Dano gitye acana acana. Jo me Middle East gitye anongone marac loyo wan weng. Pien ki Arab pien cwinygi kwar loyo kit dano mo keken. Gin gitye gineno in ni in abd munu abd slave ko munu ki lok tye i wigi podi muni mere lok tye i wigi lakin gin maber ki muni ni Ye ryeko mere rye gi gi yo inge ni a acito i gang ngati ko. Maro wan ko. Yeah, acito i gang ngati ko yala atiyo i ko wa wane wanen mene ko. Ana ija dwa kira rabia para goro goro para acito i ot para panga goro goro ni. Abedo kede yala angeyo tek aneno ngati mera amiyo wanga acito anyim. Lakin Arab gikelo in i gang tugi ibedo iye gibomi ni gitye ki cene gimito konyi gitimo ngo lakin ki bino gang tugi dwoko in lee ber ma waci dako mo owaco ni en ibuto i ot pa gwok yala ka laco dong mito enen video mi ene ka gwok tye atimo aranyi i kome yeah so binyo laya ni ca mogo Jo me Africa ngeyo ko jo wat ka gicito woko ni ka pe ginena ber gicito ka to dwoko dano mogo i canduk me to yeah pien gin mo pe jwi aneno me I read news about Kenya especially Uganda Uganda lubomo gin madwong Kenya lubomo gin madwong lubomo gin madwong Africa weng lubomo gin so Bedo i Ulaya yeah, bedo i Ulaya mere gwok winye ber ka giperi mo pe ya itye kono i camp wala kono itye you know kono i Owino market ka mo gin mo pe pe so lakini iwinyo nyo ineno i TV ni bino ibino woko ibino woko ibino Ulaya ngo cene tye ma ibilonyo icwalo cene yeah mogo tye ma icwalo cene lakin gitimo yala Ngid peri biloko meni ibedo dano so atamo ni African weng gitye a suffering bino i Ulaya lakin gingeyo maber gin mo munu pe ma wan kal nongo mapol so munu gin awaco. Okay, Kenya apwoyo. Yeah, it's really deep. Munu gin ma myero dano onge maber ni yango bomowa ni wabino i ka mo maber. In the beginning mere neno calo maber lakin reality ni hit very fast. Ocako coko lutino matino ka cito i tic ngo ngo gi dano ga weng miti learn very fast kanye ba ki itimo mot mot bene. Who end up in homeless shelter, nyo ngo ngo luki lutini pol eh ka gikelo wigi oko bot parents gi end up in a teen shelter gi ngo ngo luki lutini gik ma kany ma kadi me Acholi community mogo okelo wigi oko bot parents tugi di integrated society ma nyero kelo different challenges botwa. American dream me dok obedo do cwer cwiny lakin en reality ne ero tek okuma kare mogo gikonyi kare mogo meno lolani alana. Law enforcement bene kare mogo gi profile jo tua because icol kany nongo neno in itye beneath second class citizen bene ko wun nongo wutye cal ngoni jo pi tic cu pe kanye so it's not easy cal ma yang Arab timo wan kany bene muni timo in the only difference is civil rights tye kany i kare mogo itwero nongo resources mogo ma twero konyo in bedo kany tek myero dano weng onge eno ni okay apwoyo keny. Any final thoughts? No, thank you for welcoming me. One look again, man. Okay, thank you, Ken. Have a good night. You too. Okay.